sveta mleko pitateljko, pravoslavnu veru da držimo čistu, milu tebi, djevo, i tvom sinu Hristu. Umi ogolesenice, lice sveta, milogavni sinu na miru žive, tebi vaše moli i operi više. Djevo sjedini, čuvaj, porodice naše ojačaju veri, sve idole obori i demonsko speri. Nek se vladar Srba u Gospoda nada, a neka mnogi u masonske lože, u demonska kola i magijske mantre, pomazanih Božji da sablazni satre.